Сайра хутра тӗл пулакан тимӗр тенкӗсем, укҫа шутлакан машинӑсем, суя укҫана тупса палӑртмалли хатӗрсем. Чӑваш Республикин Наци банкӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ытларах уҫӑмлатасси. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пулӑшусем кунсерен ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫынсем вӗсемпе пӗлмесӗр усӑ курса хӑйсене сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ҫакна шута илсе кашни ҫул кӗркунне Раҫҫей банкӗнче пӗтӗм ҫӗршывӗпех йӑлана кӗнӗ уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Кунта халӑх йышлӑ. Банк ӗҫченӗсем хӑнасем валли интереслӗ программа хатӗрленӗ. Паян кашниех хӑй мӗн чуль тӑнине виҫме пултарнӑ. Укҫа турттаракан машинӑна та ларса пӑхма май пулчӗ. Ятарлӑ фотограф та ӗҫлет. Ӑна Раҫҫейре 250 ҫул каялла хут укҫа ҫаврӑнӑва кӗртнине халалланӑ. Интернет уҫлӑхӗнче мӗнле сыхланмаллине те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ банк ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Бахтияр Велиев.